Manipur Top 20 News na tungan-tungan ba reliable source hindi ko charga. Mata-matang di oiba maru eba ipaw sing tatukon kang hanjay. Maiti eko yeng na ba yam lady sel di aray bani isa kansi maiti nupi ima sing su kansi panthau na chungna hongdorakle ima na macha yo na bagi damakta tumda hipta sel kan ba hawrakle ima haiba maiti ima di matu son bani maiti phurup na taba singa khunda laitarga himinaba Manipur oikibanina ma ki marol manaba lining manabadi ikai khunarba yai nupi kulimak maiti oiba ekhoi maiti laipaksu kandaba yade maiti phurupsu Manipur su kandaba yade maiti ekhoi gi thogdang yamna chawi maiti ekhoi na hingbada mitop miancha singnadi yengabaga mami thamoi nung lerambadu ngasi marol thorkle pukungda leibadudi wahaiduni machin thoklaga cherpa chaifam thokpa lai haktagi leraklaba tangjafamsu piriba irol su ngangliba ieksu sinariba sina takpadi maiti ekhoi gi yengnaba yamna lei Sel aray bani isa kansi maiti nupa ekhoi maiti nupi ima singbu kansi haina nongpok chimuthong maiti laikol thale sepilok lengmai ching Imphal nongpok talaiba laiba panthong hongdokre Manipur da lamdam sida mangba yadaba maiti phurup lerambasu oi handaki khunthokta mi puthokpada maiti salai tarena hali maiti salai tare pari ragi thangtharakpana ipa ima hakta talamba maiti lainingi chanabi maiti yumbanbi chanabi thaksi khasi tawgalon yamna phajaba maiti orami maku mabengi mamangda maiti nupina hong up tongduna chatte maugi singda talabadi matai ubada manau nupina okumi matai gi mamangda manau nupina chatte yamna lamna thaidoklaga matai na chakhra matungda chatli machada mamana mapana pawusi ichai bungo ichai bema haiba ninggauni neyambagi nachegi nachangi nakhuragi nanegi nandomchagi iboki ipugi isumna hairaga tana thanaba kolam langi asumna mapa kokpabu ipu ibok bobok haina kaunai mapu maben busu isu ibungo isu ibema konthok si ingna pleton si thangat laga kaude namlaga kawi mi lai pida thau haina pida thani mi lakpa matamda tinglas amata puthoku tadu puthoku ngasidi chak charga chatlo haiba yamna taramna opna nungsina hinglamba maitegi punsi nahingni kairoi lekai humna khangnei nungsinai maiti phurupsi aduki matik nungsinai nupasi ahalna amenda amnei nupina mangsokta phami ting chale pulap chali lau sure pulap pulang punai patanga fare pulap aminai hulang isai satuna punna nungsinana haupa maitegi maitegi ing tappa nupi angangbu luna mamal laina ikai khunuba talakpagi janalonduna ngasisu nupi duda langera chumgera nupada maral hangjilaga nupi duna ukal oiribasi maitegi chanabi dubu kantholaga aikhoina chatpasu yaroidaba maitegi konsirolni ngasigi mirol aikhoina su chatpa tai myamna ngangnei myamna hainei mau mayum pankhre macha hundoklamlaga mau mangkhre halaktre mayum palami pakhangnasu macha lerbi mau ama lawre ekta hai macha yauna chelae maudo nupa amana nupi lonbadasu ikaiba chingnaba polaktre mauna nupa mayum dagi nupa amada mayum palabasu ikaiba leite kijab leite kul lekai gi miyamnasu ating leite lekai gi amamgi machin chatpa miyamna ikai khumnaba mayai tangba lawba lari khaiba enjau paiba lekai da nupa oirbasu nupi oirbasu lei ahlaman machin mawa chatpa singna macha lerba mau ama pakhangna porpada yadanaba hana khanaba warep lehenduna ngangna chanaba honaba changi mifam famduna yabra yadabra haiba hana lainabagi ahugdagadi lekha tabasi adumak hena taragani maitai lining dasu lekha tare saja dasu chahi daba chinjak yanasu maitai gi punsi naksunare yangangnare larik hailubadagi maitai miram lenda yamna laikre nomu gi maitai si chawkhalak nabagi nataba mangthak nabagi kumangsi yamna chawsilakri mau amana mayum panbada tai ka doribasi masa masu mapuaiba lekha tabaga mane yumnak sagi duma nauna mauduna paliba imungdu hauda lekha tai mau sajenbi ama lobani haiduna hajafam leraroi mau mayum palakliba masamaksu sidabadi yaroi sirakani karamba salaida lairam lenda nunga gaduino hanagida lawdoira akonba mapuroibagida lawdoira hawai hapchanba mirel ampoinaba oigani nupi amana luhongba haibasi maru oina loira matungda maugi singda chalibani mauna mayum panba haibasi lairam liklamda yamna tawhaide lam konba laigi aikatli nupa mayum nasu nupi mayumda nupa mayumda ipa ipu urol taret auktharaga irat laisol pangthoklaga luhong phan hamkibani layam punamakta punemduna sari wasak narga luhong bahaiba thoramsi pangthoklibani lairam lenda nupagi maming nupigi maming salai anisigi punsi leipungi damakta puja punakhrabani miyam khangna luhongbani macha lerabi mamana mayum panba tawhaide ichagi damakta mama oibi yana yoktuna hinglibani icha haibasi mamal yami leipak ningthau oibani leimarel oibani leipak semba yaubani migi mapokse leirangi leihi selaktraba matamda nupi haibasi leimarel purumsidabigi sakloni hattaba ama oiraga hattabagi matau tamlosi isasi apaba lambida chatpa namna honasi
nupasu fatrabadi fatte nupisu fatrabadi fatte nupi na hena yamna soi laipak amada nupi amana yamna kahali nupi singi punsidani angang amagi mi amagi kya lonsi mapung fana sarga taibang fauna ibasi makhal makha kyagi mayai ka bachinchangna lakhatlaba nupi nupa maitegi punsi oirakli numidanga blab thale haiduna lalon itik pangthok narakli lambida yarek narakli maitei ima imungda yarek nadabagi ainabi hawrakle ahing tumdal makai isa thalakpani haibasi phajai adubu sel tanbasidadi amam athen masak khanglatriba maitei nupa singna mitop miyangi kayatagi maitei nupi sing ima sing karamna kangadage maitei nupi ima singna polakpa yolakpa masani maitei imabu kalhausi haina panthongna makha tana phongdorkli video si pawdamada soi khilam khiba yawa suma pigani channel si bunuk sibiduna share amadi subscribe tawbibi damo haingai tan thalakpa khongdoksari amadi makha tana miyam gi seba tawbo ngamba ojage